Niku angel. Sané mangkin lanturang titiang nyritayang. Ring sampun wénten baos Ida Maha Raris sisian Ida ngiring titah anggan Ida. Sampun wénten titah Ida Maha Resi raris sisian Ida Maha Resi nglanturang antuk pakaryan Mongol Agung Surmani. Sampun puniki kabongol Caru Agung Mahalé Déwa. Sami padruwén alas. Ibu sami puniki mlayu sedampar. Sampun kaaksi olih para déwatané sakadi asapunika kawéntenan. Raris para déwata ngejantri kawéntenan. Kagiat pisan raris para déwata ngaksi kawéntenan sisian Ida Rista puniki ngalgah alase. Duaning kagiat pisan Ida ngaksi kawéntenan sisian Ida Maha Resi Martanda. Raris Ida para déwata ngatag rencang Ida Maha Resi. Sampun Ida ngatag rencang maka sampun watekin Buddha kala kala puniki. Oh, bedek tangkil nangkilin para déwata. Sampun. Rikala kala rencang prasanna Ida rauh iriki peteng tangkil. Raris wénten atur para putrané matur. Mamecang lugra titiang majeng ring Palungguh Ratu. Menawi wénten utusané nggong, pacang jagi ngaturang ayah napi-napi wénten pakaryan sané. Sampun wénten sinalih tunggil para rencang prasanna matur majeng ring inggih Betara. Sané mangkin wénten del pawecanan Betara. Nah, kéné-kéné nyén buatekin buta putih tur makejang suba ada dini. Ada nyén jani titah manira tekéning I Déwa ajak makejang pang prasida I Déwa dadi lemah lapan, lapan, ayo ke tengah. Terima kasih. Néné ada nyén lemah lapat-lapat mai ka tengah ngalas. Walus ngangoten dresta ané ada dini di jagat. Duané kedua manira tekéning makejang rencang anak nira. Sepetekan dia mainé tu sing ngingutin ané matur dresta dini di jagat ngaturang canang tanah. Duk kadén dasar Bali sing jadolé malih wali sing jadolé tuak yadnya pangidang iraga ngaturang yadnya. Duané tuak manira tekéning sing ngomong jak. Nah, jani manira nitah Ida Ingong ajak makejang, tadah tu ada jelema nyén kelabat-kelabat mai. Amun tu nyén utusan ira tekéning